Lagu apa? Lagu, lagu. Macem-macem gén ci. Nyén orang ci brengsek to. Né sing tawang né penasaran teguh né. Ibi tepén nyuh sing kéngkén. Ngicang-icang sing kéngkén. Uning. Uning. Nyuh mau ikih. Itu mara. Yén sing iraga kal nglestariang ané madan seni budaya, nyén kal. Pang sing mara juang budayané aba ka Malaysia, mara uyut. Né Déwa Ratu demen ati tiangé. Nepukin, nyingakin alit-alité wau buah. Mawalah. Wénten napi wastané tari Margapati. Wénten tari Baris. Wénten Jauk. Wénten Topéng Keras. Maganti lantas penabuhé. Wénten pélék. Aget sing celep sesibak panggungé. Aruan gedén-gedén. Déwa Ratu pélék. Dija ia ngalih pélék ka kéto. Déwa Ratu demen, lanang demen, Déwa Ratu semulia, pidanané lantas. Diastu ujan. Sing ngitung ujan. Yén suba ajak, yén sampun iring, nglestariang ané madan seni budaya. Sing kéngkén, sing marasa, rasa belum. Cuk. Ané durin, ané si durin, pén. PKK ngaba ané madan rokok. Wah. Iya, jan. Iki gén di kelompok endén paling soléh. Joh minat kalih jaja engké. Nggih. Di luar negeri. Di Jawa malih. Di Cianjur. Seret. Niki jaja, Pak, niki jaja, Pak. Lanjur, lanjur, nggih. Aduh, Déwa Ratu. Kadén asekan gelang anyur-anyur. Kalau sing kéngkén Déwa Ratu mara tunas tiang siki Déwa Ratu. Wah, ané teman-teman tiang ada. Uning teman-teman tiang. Jaja sumping. Wah, mara pelut jaja sumping. Jaja sumping misi biu. Wah, ya, Pak, penjara itu. Biun sumping Déwa Ratu masuk bui. Uning masuk bui. Matahan. Kalau sing kéngkén inget yang pitutur kak yang Wayan, Wayan Buta Bagus cai, dija ja ci ngayah maan ci pica, da ci nolak merta. Biasa kéngkén merta ja tunas. Nggih, inget ya. Mol cang tunggal sumping. Gelap cang gelap takut kolong nih. Berpikir ya. Tiang kal ngayah misi magenik. Nyekak sumping di kolong tiang genik. Terpaksa. Alih aqua gelos kita. Nu masih nyekak. Adén tiang rebut yang ngapa tapi urusan ngopi, cemak cek kopi gelos. Nu masih nyekak. Berpikir kéngkén apa terjadi gitu. Iseng-iseng sumping perut dulu dia waktu nyam lengek. Wah, ngerimik PKK. Ini pragina layah, kan kalau ni mari. Aduh. Tuh, ini demen ati Déwa Ratu penyanggra Déwa Ratu. Wah. Yang rapi. Ritatkala gumanti dadi muspa Déwa Ratu jero mangku maremon. Riki ring kelompok nggih paling akéh jero mangku. Cuma yang paling sing dadua jero mangku. Ngain napi asané Kahyangan Tiga. Lenyap batis mangkué. Yén niki Déwa Ratu akéh mangkué. Tuh, di demen kan. Kalau tiang dot dadi mangku pidan. Tahu kan payu. Ini suba mawinan niki. Ya suwet mawinan. Wénten nak ngatur. Pisaga rumahné panakné mau tabrak. Pun sedang ngatur niki tepung nih. Nih, kayun ya, cek sek. Ke di tempat Ratu Betara sini. Iki damu kira Betara ngatur prasaja daksina, gumanti prangka. Pangsuwun dipun labuh-labuh, terus ya. Ya, suwet, tis, tis. Ya, mancing, kemoyan citen, ngrebek, ceret, balas jatuh Déwa Ratu balas sudah. Tengidang memon mangku. Ke jumah rauh kan mangku. Wah. Wah. Teka panak tiang. Kéngkén ni po. Rauh ni po, apa rauh kan? Nunggu dingin mangku. Polih sesari 2 tali rupiah. Aduh. Apa ke rumah sakit, kata dokter 85 ya. Norok, ya mangku, polih to, wis tiang suwut dadi mangku. Nak kewah dadi mangku. Mangku, napi terus mangku? Mang ngarani aksara suci, ku ané ngukuh, dané jero mangku, maka sami ngukuh ané madan sastra-sastra agama. Engko harus patut apresiasi mangku. Yén jumah tiang Déwa Ratu sing taén maganti paden pemangku. Yén niki sampun mangkin Déwa Ratu. Anyar-anyar mangkin busana. Ya, ya, mel-mel. Déwa Ratu, ngelah yang mekar kalau kita kagen aku. Yén suba lek itu ngajak raya. Sing taén punya wong bebas, yo kotok. Iya, ya, tuh. Ih, ih, sing ngene, kan. Sing nyak, ya, bangun. Lut. Ya. Lut. Ya. Atah. Ya. Pang sing nukuh pacang hidup. Aliang extra jos. Extra jos. Pekenang pajak lagi ini. Ini sudah mampu lagi. Tambah-tambah kengken tidak mau bau. Sesalin aja, Pak Ji. Kenyang, Kak, wah. Di mana mau kira ayah, asal misi pajang, yang lain pajang, Ji. Pasti ini, Ji, mau kekeh, malah. Heh, pajang, Ji. Nah, ini. Nas kaku, nas kaku. Enggak, deh, enggak lemah, Bu, ini. Ini tuh lemah, kaku. Pegang, pegang. Iya. Oh, menang. Ya, ya. Kenapa? Oh. Kenapa apa? Lén ngayah, lén nak pencul.